Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí kessú hotábattára hoiyúm. Añár bái Muhammadore onora fottí ekzone fúniba, añárar zedún niki Rohingya maa boinain baf báiyain ókkol asó, edún beggúne fúniba. Añí kessú hotábattára hoiyúm de, ude añár Muhammad báiyore añí kessú nosiyot hísafe goijjúm. Yar baade añár Muhammad báiye buzíyore kessú faida hásil gorí faillé ká, yíanolla buli. Hon hotá buli hoilé, Muhammad bái, one zibá niki channel bebohár gorór, tóile alhamdulillah, koumor faida óde endilla channel bebohár goró, endilla gorí hotábattára hoó. Ehón one zibá niki channel bebohár gorór, one zibá niki hotábattára hoór, íin loiyóre one koumor faida óde endilla hotábattára nohoór. Keén? Tuñí ki hoóde? Foóila cúrur mazé ziín niki añárar hókkor jomat asé, Alikin, ARSA, íinoré tuúmuk lagaiyóre tuñí hotábattára hóbor hoówa cúru goró. Tóile tuáñttú bismillah yían tuáñi ede falla añár demagor mazé. Zodi Alikinor kessú lej zodi nosaçíle tuáñttún hóbor mukóttu nonele de óibo, yíanolla buli yían hoówa foré de falla. Acá gorí de Muhammad bái, tuñí ziín niki hóbor tuló, íin zodi koumorttún zodi one zodi faida uçaitó mone hoilé, tóile onottún ziyán niki lej saçó, lej yían nosaça foribó. Íin tuñí élaikka manúic noó. Tuñí lej saçó de élaikka manúic noó. Tuñí óiyo de hontará laikka ziín niki háiyan ókkol asé, ítara foicá diyóre tuáñre channel íba bebohár gorá bade, ar tuáñre hóbor hoówa bade, tuáñre ziín niki hóbor hoówa bar, íin bidecóttu ziín niki háiyan ókkol asé, Abiulla tará Amerikanottún, Saudi Arobottu, Abu Riyas Ijja, Malaysiattún, Malaysiattúno endilla tuáñre loiyóre mani channel bebohár gorór. Tóile Bangladecóttun Nosurulla, Nobi Suinna, híyar baade Iliyasa, Abdul Hakimmiya, iínor hodin bol loiyóre tuñí ziyán gorór, channel bebohár gorór, iín tuáñr duara noó. Iín tuáñrattún zodi ARSAr nam dóille, tuáñrattú agottú ozu banai aá foribó. Kiyá tuáñra nafaikka banda. Tuáñra hók biyók zehón nosinó, tuáñra nafaikka banda de yían dahá zar. Hókkor jomatoré tuáñrattú zehón nam dóitte duk nolager, tóile yíanolla buli hoóitte óibo yían. Tuáñrattún hókkor jomat íbar nam dóitte agottú gusól gorá foribó, gusól gorí baade ozu bana foribó. Ozu banai baade tóiyore, ozu banai baade tóiyore tuáñra ki nam dóijjo, ar noóile nam nodóijjo. Lej saçíyore zodi aró zodi video ókkol tuló tuáñr channelottú, ó bái, koume tuáñr channel honó nosá. Saá hontará saá, añára saái. Añára saái de kiyólla? Hone hondilla tulér, hone hondilla notulér, íin saái dibo. Añárar zedún niki Rohingya báiyaindóttu channel ókkol asé, íin beggúnottún koume faida gorí farer, añárar Rohingya maa boinainde faida gorí farer, hóbor fúni farer. Tóile onor mukóttun bála hotá yían nofúner. Hotá nobuzó? Tóile tuñí yían acá gorí de tuñí bilkúl ARSAr Alikinor endilla lej saçíyore honó video, honó hóbor nohoibá buli añí acá gorí. Hotá buzí faijjó né? Tuñí ziín niki háiyan ókkol loiyóre kélor, endilla háiyan ókkolóre inoré átot talluar mazé loiyóre fakkárai fari de duror manúic añára. Átot talluar mazé. Kiyá? Nogorón, gaar bole nogorón. Allaye taráre yó insán banaiyé, Musolman banaiyé, Rohingya banaiyé. Yíanolla bóli. Honó ekdin né ekdin buzí aibó, eén hoiyóre. Ítara aziya Amerikan asé, Saudi Arab asé, Australia asé, folana asé, asé, dosanat asé, dhoóñr dhoóñr decót asé. Ítarar mone mone tháre de, ítara eggúa beçain. Iín honó kessú noó. Bilkúl tuáñra ziyán gorór, yían gollot gorór. Tuáñra acá gorí de, aiyédde zindigir mazé Mahámod bái, tuñí bilkúl endilla bídiyo ekkán no lamaiba. Hóbor endilla hóbor iín no hoiba. Hotá buzí faijjó né? Tuñí ehón musolmanor dinot uddá nái. Tuáñre borguar fua fíraiyé de. Ehón Hinduye borguar fua fíraiyé de. Uitará beggún Hindu, tuáñre borguar fua fíraiyé de. Hotá buijjó né? Étolla tuñí koumoré ethék lagaiyóre tuáñr hóbor matuló de. Tuñí endilla gorí hóbor tullé koume saibó bóli tháro né ki? Ziín niki tuáñr manúic asé, tuáñre foicá diyóre bebár gorér, ítara saibó de, honókiye no saibó. Hotá buijjó né? Mahámod bái, tuñí acá gorí de, añár bídiyo yían last bídiyo tuáñlla. Tuñí yían fúniyóre zodi gom ói faro, Allar hañsé bout kessú faiba. Zodi gom ói no faro, eén hoilé tuáñr Allaré tuñí juab diba. Hotá buzí faijjó né? Acá gorí de mor bái, tuñí añár eddúrot last bídiyo yíanor mazé onor ekkán baiththá gorí bídiyo dir. Fura koumor muúntu, fura koume fúni faribá. ARSA hoó de íba endilla ziníc de, Alikin hoó de íba endilla ziníc de, Allar fobitro, fobitro Kuran loiyóre, bukot bañdíyore, endilla gorí ham gorédde. Sóiyir uore. Nahókor uore noó. Hotá buzí faijjó né? Meherbani gorí Alikinor, ARSAr nam dóri honókkan hóbor no tuliba bóli añí acá gorí. Tuáñttú zodi gom no lage, no fúniba, gom no lagile Rohingya bóli hoói nam no diba. ARSAye ziín gorér, ziín goijjé, iín tuáñrar tonzim ókkole, tuáñra zibonot iín gorí no faribá. Koumor fothu besá bon ói giyói tuáñrattú. Koumor háiyani bon ói zargói, koumoré mara dóra bon ói zargói, yíanolla bóli tuáñrattú bicí ferecani ói giyói de. Tuáñra koumottún lec saçi saçi, koumoré gasór beha bonduk dahái daháiyore, tuáñrattún thiañ tulá bon ói zargói, bon ói giyé gói, étolla. Házar házar, lak lak thiañ hamai félaiyó, koumor mora fothu besi besi. Aziya 70 bosór foijjonto zulum gorédde, zulum iín dahái daháiyore dece bidece Ruáingarlla bóli, Ruáingarlla hoi hoi, Ruáingar mora fothu besi besi, héen goríyore, tuáñra foicá hamai no faródde tolla, foicá hamani bon ói zargói de tolla, tuáñra iín goródde. Tumuk lagai lagai añáráre dóngco no goijjó ba aziyo. Meherbani gorí tuáñra ziyán niki ze beçaiye, ze morotfuaye Arkanor zobinor mazé zaiyóre sóge sóge saiyóre añárar cóiyan dekí fán, héen goríyore ze beçaiye niki jihad gorí faijje, mukabela gorí faijje, e beçare añára mani di, e beçare añára sini di, añára tuáñrare no sini. Hotá buzí faijjó né? Meherbani gorí Mahámmod bái, tuñí acá gorí de, bídiyo ibá fúniyore onek gom ói zaiba goi bóli añí acá ummid gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar cenelor hóbor fúinno de yíanolla beci cúkuriya. Subscribe goríba, like goríba, share goríba.